Абыжьбатәи адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иахьатәи аилатәараҿы имҩаԥыргаз аԥсахрақәа ирылҵшәаны иаԥҵахеит аконгресс иреиҳау ахеилак. Иалахәыз аделегатцәа рыҩныҵҟа имҩаԥгаз абжьыҭирала зегьы еицҿакны далырхит аԥсуа-абаза етнос аҿиара ацхрааразы Жәларбжьаратәи аидҵа «Алашара» ахада апрофессор Муса Егзеков. Oyla başkan olarak Musa Аизараҿы иқәгылаз Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа дазааҭгылеит аԥсуа-абаза жәлар рыҿиараҿы аконгресс иреиҳау ахеилак ахантәаҩ ҿыц Муса Егзеков илиршахьоу шырацәоу атәы. 2015 шықәсазы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахадареи абаза-аԥсуа етнос арҿиаразы Жәларбжьаратәи ахеидкыла апрезидент, аҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Муса Егзекови аусеицуразы аиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҳҩит. Апрограммеи аконцепциеи хьӡыс ирымоуп абазақәеи аԥсуааи абызшәақәеи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхеи реиқәырхареи рырҿиареи. Насгьы хмахәҭак хырхарҭак рыла ишьақәгылоуп. Актәи абызшәақәа рыҭҵаара, аҩбатәи аекспедициатә ԥшаарақәа, ахԥатәи архивтә материалқәа. Апрограмма аҭҵаарадырратә хәҭа аиҿкааратә усқәа анапы иануп Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа. Афинанстә усқәа мҩақәиҵоит Муса Егзеков. Ахантәаҩ ҿыц иҭабуп ҳәа реиҳәеит агәрагара аарԥшны далызхыз зегьы. Аллаҳ мчырада исылаиҵауа, Аллаҳ идукәа шәара иаасылашәҵауа, зымҩа иалаҳҵата абаза хъаа рынасыԥ шлашарахуш, рынасыԥ шдухуш, амҩа ҳҭагылаҭа ҳацымҩаисуашт, исхьакьуала гәыӷара дуҭа иуа зымҩа ишьақәҳаргылуашт. Аллаҳ идукәа дшәзыразхат, Аллаҳ иаҳзасит зымҩаӡоугьы. Акыр шықәсқәа раахыс адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс хадас иҟаз Тарас Шамба далхуп аконгресс ҳаҭыр зқәу ахада ҳәа. Иҭабуп ҳәа шәызегьы шәасҳәоит, ҳаибабара иацлааит, шәарҭ абзиарақәа шәрықәшәааит. Ақәҿиарақәа цәҟьарас иҟашәҵо зегьы инашәыгӡааит. Ҳарҭ аконгресс аҿы ацәҟьарас иахьа уажәраанӡа иҟаҳҵаз зегьы наҳагӡеит. Аринахыс еиха ҳаныԥхьа ҳцароуп. Убри азыҳәан шәахаҵгылароуп, шәацхраароуп, ишәылшо зегьы ҟашәҵароуп ҳауаажәлар рзыҳәан. Иҭабуп даараӡа. Амш аҩбатәи азбжазы аконгресс аусура иацырҵеит. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Самое массовое.